Sautons tous ensemble sur cette belle mélodie qui annonce Milawe de cet après-midi, mardi 21 janvier 2025, sur la première radio du sport au Togo. Bonjour à toutes et à tous, bienvenue dans votre émission dédiée à l'agriculture, l'environnement, à la transformation alimentaire également. Nous parlons du sport dans cette émission. Milawe, nous explorons ensemble, auditeurs, auditrices, des solutions pour le bien-être durable. Aujourd'hui, nous parlerons du bilan nutritionnel et le bon régime alimentaire, pour ne pas parler d'une bonne alimentation et pour un corps sain et performant. Le savez-vous que ce que nous mettons dans nos assiettes peut avoir un impact direct sur notre santé, notre énergie, notre performance sportive? Alors bienvenue dans cette émission ensemble aujourd'hui. Je suis avec Madame Ginette Nadège Yawa. Vous êtes nutritionniste. Bienvenue chez nous. Merci. Comment vous vous sentez sur cette terre fertile? En pleine forme et reconnaissante. Merci beaucoup. Également à ma droite, nous avons Madame Afike Kelly Assogba. Elle est transformatrice, elle est responsable de Genial Work. Bienvenue chez nous. Merci, madame. Également, vous vous sentez comment? Ah, je vais bien par la grâce de Dieu et ravie d'être ici avec vous. Ah, ravie. En tout cas, c'est un plaisir de partager ce plateau avec ces deux dames qui se battent au jour le jour, comme moi-même, Aïcha Coulibaly. En tout cas, à la technique, il s'appelle Ok Olivier Koudjo et derrière la caméra, en tout cas, chef. Et là, ma devant, bonjour, merci. Il faut bien cadrer l'émission. Cadre-moi bien. Il faudrait que la peau, hein, la couleur de la peau sorte bien. Voilà. Le glow. Bientôt, mi va be mi la we mi le fon ro kun chama o show vi ne ma soto émission ji to ji no to be bo ne mi la pompo ke sokuro mi ba gbe nyigban be nyanti asitoto la gbe nu ko be nyanti ne mi la pompo ke sokuro nko gbe dede be nyanti kuro asidodo mi afofu mi dada ko le 3 si le kuro agbe nu konti kunu ke mi la ti dula le nyu va na mi agbe le dole le gbo gba soto kametete be nyandia ngaje ma va mi adegbe amo. Mi tati mo show vire le bébé branadi va egbe am le pompo zande le na mi be cadre be na ni cadre miore agbazi be tent batin to na nyore e gombe mi do secret vire mana mi toji noto e go ne mi le puju akpa mu vo ba nu ko mi la te wo nu ko mi la te no zam ko mi la te no du ne mi o cha mi te no no soso jo mu fa na be wo yo le ma gblan ble mi ke be to mu le mi be henhen o me wa ke o gbla français bo gbe mu le mi be éducation ma mu le mi culture me wa toji noto mi so to mi ba chiku sensen dia mo hian be mi la be chaka nu do gome kengba hoe kan fla mi ba agbaze ke to ho no na mia e la zen la to mi la ko a gba so to enu me kuku me mu internet di nve bi ono expert ku to a embe nu ke matin gblo na mia to mia no mia dada ke we la pere mia nti be mu kan le ke mu lo mu kan stress veve sese ke mi la lo juko mi le pumo mia che mia no soso di to gbo mi le dun na mia be la mission va agbaze me bate vlu bate no hydratant tashi ngba no mo gba le nu me kuku me obecho adaisha unje si mango embo mango ka ke mi na vife me kaka ano sokwa no dangbe no di hakibu yo mango nu ni ame sugbon le mi ne mi so mi la po vitamine A le mi mi la po vitamine C le le kebe eno mi wale kebe mango ya chan to no to vivo e pe na do mi on ti be na c'est que e si la to agbaze mi la vo quoi e si agbazema no nglona o hydratation de la peau agbazema no nglona quoi agbaze o la vlu gbe agbe e gba na chambe na mia be cellule wa o gba tro jina do je gone de gben la jo ebola tro ba hwan no embe amango de de ne mango njona jina nyo nke magba tezo be anana mize ne sugbo mia nyo no bo be na mia so dikuvire mia mavire ba ke anana lekebe atiku sese a toji no to bebe nu ke belate o na mi o e pina do mia nti sugbon le nu ke mo si wɔ be wole gblɔ bena enana bena enu ko nyina ne enu la nɔ tea me afi ɖe la hɔn nɔ veve sese la na anyi kutɔa e réduire na inflammation egɔme afi ɖe te nɔ afi ɖe va hɔn nɔ ne wole ɖuna anana edzedzia ela kpe ŋuti be enuwo kpata la nɔ ɖoɖo nu si leke ye etɔ ho nɔ ŋutɔ sɔe ke ŋsɔ ɖo ɖa nene vɔa ke tsã ne wogba le ɖu anana la nya bena vitamine le eme ke le nyi vitamine C ke mu hiã ŋutɔ tsã bena kɔdzikpo la yi o alo pharmacie nya mía nutritionniste elɔna pharmacie yi o vɔa magblɔ tɔ yi keŋ gbɔe alo pharmacie yi o la yi keŋ gbɔxɔe o la kpɔ vitamine C le aƒe nuɖuɖuwo me vɔa gake enu ke be du mi le ƒu gbe sia gbe mi le lɔ atikokoe kɔ ɖe ƒodo me be o collagène lo ele anana me ya han kɔƒe si me o la ƒle anana 300 o la kpɔ leke nɔ va leke o la ɖui ɖo eŋua me ye mía dada Ginette le da kpe ɖo mía ŋuti le ye mía dada ke gba le axɔnyi tata kekeli etsã la gba kpe ɖe mía ŋuti be nyɔna me ko nɔna wo be fruit atikusesẽ ko tsaka na mia nyuie ke be la te xlẽ va na mí o le míaƒe saɖiɖiwo me tsã woƒo ƒo na ke sɔ ku ɖo la papaye ŋuti aduba la papaya nke blɔ wobe enzyme wole me kɔ le wobe enzyme papaïne ewa ye nya ɖe ke ma ɖe me na mi ɖo mama oya gbe note kpo be enzyme papaïne le me ela xlẽ nyuie va nɔ vɔ gake egba nana bena agbaze me ƒona agbazea la nɔ gbɔn enu ko tsu edo na aƒe agbazewo ke ma te ŋu gbɔn nu nyi amewo la te nɔ ɖo eme oa eye ela kpe ɖe mia ŋuti ko yɔna be exfoliant ekpena ɖe ame ŋuti leke ne vɔ egba nana tsã agbaze me kɔna siem ɖe eye la gba nɔ tsã be wola ɖo glow ɖe koa nu va le yɔ la nya be ɛn ame va li vitamine A ku C le eme tɔdzinɔtɔ nye ma te gblɔ keke ne me vɔa akɔɖuɖu tsã mi nya be nu nyuie ɖe ŋutɔ be nye xlɔna nyuie va nana mi le gbe sia gbe be ŋkeke dzi togbɔ be Sport FM dzi mi le tsã mi nya be bɔluƒotɔ kametetɔwo ɖuna akɔɖu sugbɔ va mama ne wo ŋutɔ wɔna 30 minutes par jour au fait non wɔ ne nye ŋgblɔ na wo nyɔ nɔnɔ zɔn 30 minutes voa agblɔ nu ɖu akɔɖu tsã etsã la kpe ɖe ŋuti wo be aƒe yi ku aƒe gbɔgbɔ mea ekla ɖe ku ɖo nu ŋutɔ va le keŋklẽ ɖe la nɔ zã le aƒe agbazewo me ke wɔn ewa ke ŋgblɔ ne nya mi kpɔ be nu nyuie be nyi na mi be wɔna ya ɖo la xɔ anyi nɔ miatsɔ mi la nɔ mia ŋuti ye miabe ame kpekpewo tsã mu kan leke be le wɔ abe duƒuƒuɔ la te sɔ le mia ŋuti ne miate wɔ wɔna ya nyuie ɖea mi be egbe be ŋkekea dzia nu ke ŋuti mi le da pompo ke sɔ ku ɖo miawoe zɔn va toa me mi le gblɔ français vogbe me bena bilan nutritionnel et conseil pour une alimentation équilibrée, le bien-être à travers nos plats locaux. Wobe aloko ma nye be aloko ma ma dan be nyam le gblɔ be plat locaux míade ŋutɔ be nuɖuɖuwo ɛhɛn nu ko ŋutɔ nya bo do le fie nu ya leke wo nɔ leke wo nɔ nuɖewo tseke vɔ sɔ ɖo rɔba ɖe me alo mínya nu kewo le me yewo sɔ va nɔ ke wɔn le egbe be ŋkeke dzi ne míate wɔna ya enua ŋuti mi yɔ ahoenɔ Ginette Nadege Ayawa Hunkpe be bate nɔ mía ŋuti ke wɔn míagba do be zɔ na mi zi ɖeka ke ye míabe ke mi ƒo ŋu na mi ke sɔ ku ɖo ta nya ŋutia ɖe mi xɔ nam nyuie ɖe mi be o nyakaka dɔwɔtɔ dagba do ŋu na mi. Awo mɔnukpɔkpɔ nyuie ɖe ŋutɔ be nyi akpe na mi ɖoa enya gãtɔ ɖe be nyi wa ne míatɔ mi le míaƒe akpa dzi mi le wɔa edua ma te se o va ne mi le wɔ dɔ kudo mia elana be enya la yi didiƒe donc ke mi gbe yɔ mi koa edzɔ dzi na mi. Va no le pompo le ku ɖo nutritionniste ŋuti aɖe meke be nyo meke dzi mía susu la te vɔ. Nutritionniste be doa míagblɔe nya se me kpoe ɖe akpoe nyi be ame ke la na be nu ke na nya enuɖuɖu nyuie ɖe eye la kpe ɖe ŋuti wo bena wòla nya be ne le ɖu nu ya enu nyiame ya makpɔ le eme ne mu ɖe lekea makpɔ nu nyiame le eme sɔwu be ne mu ɖe lekea. Kɔ mi tsɔna mi nu ɖaɖa tsã. Ɛɛ mi tsɔna nu ɖaɖa tsã. À la cuisine. Mi le kplɔ mia do lo. Donc nutritionniste be doe wa mi nya be ne wòle ɖu nu nyuie ɖea wòla nɔ lãmesẽ me. Ele me. Donc nuɖuɖua ele veve ɖe ŋutɔ nu ɖe be nyi mi ɖo la nɔ négliger o vɔa bon viɖe viɖe la va. Evɔ abiɔ se nyi be ame ɖe ŋutɔ la gbe fɔn ku dzidzɔ le ŋkeke dzi kpoa la be be gbea nyem le da ɖu no lo egbea eve ne me nenea dada nye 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 ŋuti wòva ɖo vɔ trɔ asi sɔ kuna nuɖuɖu be nuwo ŋuti mais la fɔ gbe be gbea ŋutɔ je veux pas manger nuɖuɖu be ŋɖe kpe ŋutɔ mlɔ mo leke be amea egɔme be lãme mu le si o alo ye ŋutɔ kpe wɔ choix. Ne choix wɔwɔ gome ya je crois que mi hiã nuɖuɖu ya gbe sia gbe. Nyawo. Vɔa game le ke ame ŋutɔ la te décider ne ye ŋutɔ be nyona bena awo ma manɔ adɔ vi ɖe maɖo to ŋutilã nye vi ɖe kpɔ ɖa be ɖe est ce que ne nye ŋɖu nu wa ɖe leke ma se sentir ɖo ne nye ŋɖu nu alo wo ŋutɔ do dzesi be o ŋgba le ɖu nu ya wu nu lo ne la nyoa ɖe matrɔ kpɔ egbɔ nyuie ɖe soit ma ɖɔli ku nubu ke la na be. Lãnye me la ƒo wu ke la na be ma se sentir nyuie ɖe wu. Donc eva na eme nene tsã. Sauf que míabe corps ne mi sɔ mea, mi kpɔnɛ bena ehiã be gbe sia gbea koko ami ne sɔ ŋɖe sɔ de ƒodo me ba ɖu. Alors, Madame Nadège, qu'est-ce qu'un bilan nutritionnel et quelle est son importance? Le bilan nutritionnel, c'est déjà un bilan qui nous permet de savoir si on a une bonne alimentation et si on ne dépasse pas certaines doses que nous devrions avoir de façon journalière. Voilà, c'est un peu ça le bilan nutritionnel. Et pourquoi est-ce que c'est important? C'est important parce que l'excès des calories, c'est-à-dire l'énergie que nous gagnons à travers notre alimentation, si nous ne la dépensons pas, je prends un exemple, hein, par jour, on doit consommer 2000 kilocalories, que ce soit le matin, le midi, le soir. Selon les normes. Selon les normes. 2000. 2000 kilocalories. Pour une personne sédentaire. Donc, si vous ingérez 2000 kilocalories, vous êtes censé dépenser les 2000 kilocalories avant le lendemain. OK? Donc, si votre métabolisme basal utilise 1000 kilocalories, ça veut dire qu'il vous reste 1000 en plus. Mais si vous ne le dépensez pas, l'accumulation de ces 1000 fois 7 jours, ça fait 7000 fois un mois, fois 12 mois. Oui, dans une année. Donc, cela va de soi que vous accumulez trop d'énergie et donc vous prenez du mauvais poids. Voilà pourquoi c'est important d'avoir un bilan nutritionnel pour savoir, dépendant de mon activité physique, si je suis sédentaire, combien je dois ingérer et comment le dépenser. D'où l'importance justement d'un bilan nutritionnel. Ce qui veut dire que toute personne vivante se doit de faire un bilan nutritionnel. Vous venez de le dire, toute personne vivante se doit de faire un bilan nutritionnel, mais comment s'y prendre? Par exemple, je suis là, Aïcha est là, du matin jusqu'au soir. Comment est-ce que je vais m'y prendre? Ce sera avec un carnet de notes, je dois faire le calcul des calories. Comment est-ce que ça va se faire? Justement, ça se fait déjà par la consultation, soit d'un diététicien, soit d'un nutritionniste, pour savoir, dépendant de ce que vous mangez, de l'activité que vous faites par jour. Par exemple, une personne sédentaire ne dépense pas beaucoup d'énergie par rapport à une personne qui est légèrement active ou légèrement sportive ou pas. Donc, c'est vraiment différent dépendant de l'âge, dépendant du sexe. C'est vraiment différent. Donc, il faudrait qu'à chaque étape de notre vie, justement, qu'on puisse faire un bilan nutritionnel et se dire que, ah, il faut que je réduise soit les glucides, les lipides, ça c'est sûr, il faut toujours les réduire, ou à quel moment justement augmenter quoi et réduire quoi. Tɔtsinɔtɔ la nɔ veve be nya míakpata míate ŋu se leke be nya gɔme mi le ƒoƒo le ku ɖo bilan nutritionnel ŋuti akɔnta ke mi la te nɔ ɖo le míabe nuɖuɖu be wɔnɔ me bena enu nyame ɖo ŋgba va nɔ xɔ anyi nɔ le mía me ke wola va xlẽ dɔléle va na mi le sɔ be ŋkeke dzi o wa bio se nya ke mía dada le gblɔ le nye ku kpata mi la te nɔ akɔnta na mía nuɖuɖu wole gblɔ calorie be nya ɖe enu ka be nyi o leke mi la te nɔ akɔnta ɖo ye ne mi sɔ si gbe kpɔwɔtɔ sɔxɛvi ƒe 25 25 ans vi leke be la te wɔ be bilan nye ŋgbo mi be miava consultation wa sɔ si gbe be fia la pe cabinet we Sport FM efia consultation mi via o ɖo jeune nyɔnu wòla be mlɔ discrimination ɖo droit nyɔnu ƒe dome le fie mi le ƒoƒo le ku ɖo leke míado ŋusẽ nyɔnu woatsɔ avu ene woanɔ poste de décision woatsɔ as'imposer ne woate xlẽ nyuie mi wɔ nena mi xoxo tsã mi gbo mi lɔ míasɔ mi kpena ɖe mia ŋuti alo ok mi sɔ tugbedzevi ƒe 21 vi leke mi la te mi sɔ si gbe enye fifia mi biɔ question ne miɔ bilan nutritionnel. Yo ne on va consultation, on va consultation alo. Donc a tugbedzevi oɖo ƒe 21. 25 ans la si. La tugbedzevi agbodza. La gbodza dza enyanu su enyanu su. Tukua ma biɔ be dɔkɔ wɔnɔ sukuluvi wonyia alo oyina dɔme. Ne onyi sukuluvi aɖe leke wòwɔna yina sukulu ozɔna ya oɖona mɔ ya oɖona ʋu ya alo ŋutɔ kuna ʋu. Ifia ɖe no gane no fɔnɔ gane no yina sukulu gane no gbɔnɔ. Donc information keke me la na ma nya ne oyi sukulu fifia ɖe alo oyina dɔme fifia ɖe anyi nɔƒe yi wonɔna alo wova kafla ne wova sana nu ɖina sa ya wòle zɔn ya wa vɔa ɖe anyi nɔƒe wonɔna si gbe accueil nenea etsã eto vo. Fifia ɖe nu matin ya ɖe ŋkɔ wòɖunɔ. Midia ɖe nu ke ye wo ɖunɔ. Wo ŋutɔ ye va ƒle nɛa alo wo commandé nɛ wosɔ va na nɔ. Consultation la xɔ ti ŋutɔ lo. Oh. Wotrɔ mea ɖe ga ne ne wo gbɔnɔ. Ne wo gbɔa wo ŋutɔ ya va ɖa nu alo ame ɖe la ɖe da ɖe nɔ. Alo la ƒle le mɔ dzi na va ɖu le aƒeme. Enuwo keke be la na míakpɔna be ga ne ne wo ɖuna nu o. Nu ke ye wo ɖuna ga ne ne o. Fifia ɖe ne wo ŋutɔ ɖu nu matin oa ɖe keŋgbe mi dzi la ƒoa ɖe nu ke ye wo sɔ tɔ na nu. Kafla ni sɔ mi asime aŋpoŋpo ko asime nyɔnuwoa. Woa matin wo ɖuna nu o. Mi dzi keŋgbɔ la va ɖu nua a gâteau tɔ va yi. Kpɔnɔ tɔ va yi. Yaourt choco mi Ɛwã. lo va yi. Yaourt choco. Donc ela nɔ ƒle wɔnɔ tɔ nu tsɔe tsɔe tsɔe. Woŋlɔ be lã tɔtɔ adɔkugbin lo. Adɔkugbin titi nɔ. E va yi. Enua ŋutɔ. Ɛhɛn. E bingo tɔ va yi. Voilà. Enuvi ɖe va tsi kɔ ne rush tɔ tsã va yi. Ya no na énergie ɖe koe vi ɖe. Donc kpɔ bena be ma ya mu na anyi ɖu nu o. Woyɔna be grignotage. Ele ɖu nu tsui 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 tsui. Ɛhɛn. Donc nuwo keke mi kpɔna le bilan me. Emi la va to nɔ be ah comme wo ɖuna nu leke voa wo mu zã nɛ oa. Wo mu wɔna ŋkɔ ne dépense énergétique. Ne ye va wɔ kametete ye va awɔ 50 tours du terrain o lo. Voa ne wo mu wɔna kametete vi ɖe oa egɔme bena ko le ɖuia énergie ke wo le xɔa ele tsi anyi le tsi anyi le tsi anyi. Donc viɖe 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 kpo etrɔ va zuna sugbɔ. Donc nene ma wɔ bilan na woe wa. Ok, fifia kɔ bilan na nene fifia ɖe topo ɖo ke mi la te na mo leke ma nɔ agbenya ɖo le ŋkeke dzi o ne ma te nɔ lãmesẽ me. Ame ɖewo va na fifia wo la be leke ye ɖu nua ɖo ɖe va yi ɖoa ye ɖe dzi la ɖiɖi vi ɖe. Voa mi nya ame ɖewo tsã va na wo dzina be yewoakpɔ lãme. Ɛhɛn. Donc ne ame ɖe be nyi be ɖe dzi be yeaɖiɖi alo ye le dzi la trɔ ɖoe ɖo nyuie ɖea funu me mi la kpɔ ebe nuɖuɖu mea ɖe est ce que eɖuna gbekui sugbɔa. Gbekuia. Wobe mu nyɔ lo. Awo be ŋgba yɔ gbe. Sɔhɛviwo mi gba nɔ nu o lo. Ɛhɛn. D'accord. Gboma desi gblɔ le. Ama, ok. Ama. Ye kpɔ wa le gbekui nyanya mi nya lo wa. Ah. Ɛhɛn ele ɖu légume woa carotte enuwo keke ma ɖe ele ɖuia. Eɖuna fruit a. Ne dze si be be ya ɖu akume mɔlu tɔ aɖe egbɔ susu ke me be ɖuna ne be nuɖuɖuawo. Afrika tɔa dzie lo. Elã ɖe elã kewoe be ɖunɔ leke be ɖanɛ ɖo. Aha kewoe be nunɔ. Ɛhɛn. Donc nuwo keke ma mi la kpɔ egbɔ susu ke me be ɖuna. Ye mi est ce que nuna sia ame ɖewo le wɔm nuna si o ɖo la trɔ fiɔ si nunu. Ɛhɛn. Donc nuwo ke me mi va wɔna kudo amea kakaka kpɔa. C'est une question de rééducation. Atrɔ kpla. Atrɔ kpla mea. Atrɔ kpla ɖo wo ŋutɔ ɖoko akpla ɖoko. Ɛhɔ egɔme wo le agba trɔ kpla nuɖuɖu. Nuɖuɖu. Wotrɔ kpla nɛ si be leke vi fɛn me wofiɔ mi be ne wofɔ matin aklɔ nu mea. C'est parce que wosɔ ma mie. Ɛhɛn. Donc wola trɔ kplɛ be na ah ne mu ɖu nu ga ya me lekea normalement gaƒoƒo ya leke ke ŋgbe nuɖuɖu la to le lãme nam. Donc ne ŋgba se sɔ kpea mle ɖo dɔ na lãnye me wa hɛn o ɖo la nya nuwo ne o nye ne o nyea ne ŋkuvi o hu ɖe dzia ela nya wɔ nɔ sɔ wu be ne wo be ŋgba wɔ leke ŋgba wɔ leke ŋgba wɔ leke. Donc eye mi wɔna. Aƒenɔ kekeli si le be nyamia be nutritionniste le gblɔ nenea si gba me ke trɔ asi ke sɔ kuna ɖo agblenuku be enuwo ŋutia me kpɔ be leke be nua la te zu wɔ fa sɔ to leke be agblenuku yɔ ŋuti be ɖuɖu ko wa be zãzã me edzi edzia. Oui, bien sûr, parce que eye wogblɔ wa bena mi ɖo la trɔ kplɛ yi. C'est parce que mi xɔ éducation so nuɖuɖu be nya ŋuti o. Mi nye bena ne mi fɔa mi ɖo la nɔ zogbɔn miasɔ kpɔnɔ ɖui. Ga eve ƒoa aɖu akume aɖu Enu kpekpe vi ɖe aɖu. Wòtrɔ soit midi wa ŋutɔ tsã míagblɔ be mɔlu peut-être mi ɖu ezã me ŋutɔ mi va ɖuna fufu ko akume Míavɔ ɖe ŋuti. Journée mu vo na mi o ɖe. Donc asi be le ke be le gblɔa enye nu ko la trɔ fiɔ mi atrɔ míatrɔ kplɛ ye míasɔe ɖo mía ɖokuiwo dzi bena leke wofiɔ mí ya míawɔ ɖe dzi. Le wɔn be wɔwɔ mea ye nye be míawoa míwɔna jus naturel míwɔna fruit be dɔwo Atikusẽsewo mi trɔ asi kuna ɖe ŋuti. Donc ehiã míawo míabe slogan, c'est "Parlons santé autrement". Donc la santé par l'alimentation. Donc leke amea la introduire fruit. Ku légumes ɖe ba alimentation me pour que enu ma fɔn kpo la be ŋɖu akume. OMS be 5 fruits et légumes par jour. Mi gblɔ nɛ leke mi se nɛ leke voa. Wɔwɔ adzo sudɔ. Ese mi xlẽ nɛ bena awɔ nene ŋɖu egbea eke ŋɖu vɔ eke ma te sɔ kpe wa. Nye nu ke nɔna systématique o voa ne wo accompagner mia. Je crois que la zo. Míagblɔ mi be yewo be dɔwɔƒe mi trɔ asi ke sɔ kuna ɖo agblenuku ŋuti mi wɔna jus naturel ɖe kpekpe de fruit enɔna naturel mi sɔ wɔna jus alo vovototo ke le me eke be míagblɔ bena jus ɖe le ke mu nɔna naturel alo nu kewo mi sɔ kanfla lo mi sɔna produit alo conservateur nya ŋɖewo nɔna anyi ke wogblɔna be wonɔna chimique kutɔ enuwo be akpa dzi mi le gblɔm be ele naturel parce que leke mía ŋutɔ mi le ƒle le kanfla atikpo dzi fifi ye nye ŋutɔ ma va fiɔ ŋutia be manu alo ma va wɔ mango ya fifi be maɖu aɖe ne miatsɛ mi dɔ nene dzia alo asitɔtrɔ ewuna gã. Awo non. Míawo ya ne mi sɔ fruit ya mi wɔna deux ou trois fruits par boisson. Ne mi sɔ míabe jus ɖeka fia. Et saveur le mia si c'est ananas pamplemousse, ananas orange betterave. Et nutritionniste wa accompagner na mi be fruit ya ku fruit ya et mi la te associé et ya ko ya mi gba tsaka o. Donc à chaque boisson selon besoin que la mea jus o laisser tamarin ke hiã be ne ŋutɔ be awɔ détox a alo atrɔ klɔ lãme vi ɖea eke wo dzea et jus o laisser curcuma ke mi wɔnɛ sec sec mi tui. Docteur efia o la yi asime o la ple o la va ple o la tui le ne o be atui le moulinette mea o la kɔ si ɖe dzi la tui vɔ le míawo mía gbɔ machine wo le ke mi tunɛ ke si mi yina edzi o. Fifia ega na ebe nutriment nunya parce que mi se be edɔwɔƒe ko kpɔna nuɖuɖu be dodokpɔ be nyawo gbɔa wowɔna dɔ ku mi ye ŋuti mi kpɔ be mi la te yɔ mi parce que le nua le mi ma sɔ citron sɔ gbe be na mi o. Awɔ enuwa le mía gbɔ enuwa le mía gbɔ eye enuwa ŋuti mi gblɔ be míawo ŋutɔ míado ŋusẽ nu mi le wɔ le mía gbɔa. D'abord nu kewo le so duta le va na mía ta mi mía gaƒoƒo ke me wowɔe mi mía ta nene be wɔ mi mía atike kewo de me ye na mi gblɔna be nu ke le mía gbɔ nu kewo to en leur saison míate maximiser woabe ɖuɖu. Donc saison wo nana anyi fie o la kpɔ fruit de la passion le mía gbɔ saison wo nana anyi ne mango lea mangue sauvage ye míawo mi sɔ wɔna jus. Míawo míatɔe nye be leke míawɔe au moins ke mango vɔ avril mai juin fia peut-être octobre novembre o la be oh be mangue le dzro me fi ke ma kpɔ jus de mangue alo mangue naturel wɔm dza gba kpɔe ko parce que saison ya va yi. Donc míawo dɔdeasi ke le mía se nye be mi wɔe mi do atukpɔ mi mnɛ sukle o mi mnɛ conservateur be ŋɖe. Mi be wɔ nuvi sem ɖe tsã ɖe me. Wo ŋutɔe la kpɔ dɔa ne wo la nya be o be nya ke mi le gblɔa nyateƒe. Kɔ tata na de si be le mía dada le gblɔ fifia woabe produit yɔ ko wɔ ye mía bena itra kutɔwo wo accompagner nɔ kpɔna leke be edɔ be wɔna mi kpɔ be ela te kpe ɖe mía ŋuti ne mi va mia gbɔ ŋutɔ par exemple be ɖu nu ya leke tata esia nu ya hiã nɔ ɖu fruit ya ɖu fruit ya ne nye mi da te va ƒle leke nye ŋutɔ ma sɔ ɖu ŋuti ma va yi dɔ me kutɔa est ce que mi kpɔ be nye mi ŋgba kpɔ tata ye ne miaɖo nya ŋuti na mi ma te ɖo ŋuti o ahan mi kpɔ leke nu yɔ mi la te mi se Togo be nu ke eta be ŋkuvi le me ke la te kpe ɖe mía ŋuti míabe nuɖuɖu be nyawo me. Yo akpe. Nuɖuɖua leke tata gblɔe fia wobe 5 fruits et légumes par jour. Ne wobe 5 fruits et légumes par jour la ne gɔme bena forcément be ma muɖu ŋɖu akɔɖu eva 1 muɖu ŋuti eva 2 non c'est parce que o hiã vitamine ɖe eye ŋuti o la yi fruit wa gbɔ o hiã ɖe enu ŋuti o la yi fruit ya gbɔ si be leke wòtɔ edzi fia wògblɔ be amango wògblɔ aɖuba wògblɔ anana ne ŋɖe nyi bena Mawu ŋutɔ wɔe be saison ɖe lea fruit wa hiã na mi Mawu ŋutɔ nya lo Mawu ŋutɔ nya nua ŋutie woyɔna be fruit de saison donc ne ga wa me ɖoa ɖo la nɔ ɖu fruit wa ɖoa lãwo me hiã nunyame ke le fruit wa mea ifia en dehors de ça wo ŋutɔ ametia o hiã par exemple ame ɖewo le fia wo hiã vitamine C donc eno hiã vitamine C a ma ƒu du na nɔ ɖu akɔɖu o la plutôt yi orange gbɔe hɛn donc enuwo institution nenia leke be gblɔ edzɔ dzi nam ɖoa nke ŋutia ame sia ame nya ebe besoin mu nyi be ame sia ame fia be wɔna jus d'orange jus d'ananas jus de non voa ne si gbe be o nya be ah ga me ke m lea. Si gbe ne wova nya gbɔ nye fi ma to ne be o hiã vitamine ya leke leke leke, o hiã nutriment ya leke leke lo akpɔe le nu ya me, nu ya me lekea. Ne o yi nua institution wo gbɔ nenea, o la nya nya ke o la gblɔ na wa ye o la te wɔ composition na wo. Donc dans ce sens, je trouve que vraiment c'est parfait pour pouvoir bien avoir une bonne alimentation équilibrée. Fifia ne mi va mia gbɔ ke be tɔ mi trɔ asi ke sɔ kuna ɖo agblenukuwo ŋuti ye wonɔnɔ abe nɔnɔme nyuietɔ ŋutɔ me ne miate sɔ ɖo atukpa na mi akpe ɖe mía ŋuti ne miate nɔ zã ne dɔ me mi le yi o, ne volant mi le o tsã, mi la te nɔ zã leke be nua ɖe enyuie ke wo nɔnɔ leke be produit ke mi egbe produit locaux zã ne mi be mangue sauvage yo zãna nyuie ke wo nɔnɔ ame leke mi sélectionner, leke mi va wɔnɛ nye be miagblẽ keke na mi vɔa le mi wɔnɛ ɖo ne ba te na mi confiance be enyawo miade be nu mi le ɖu ela hlẽ nyuie va na mi o. Ok. C'est le que nutritionniste ale gblɔ na mía eso besoin ke le amea sia. Ame ɖewo le fia ne wova mía gbɔ la be yewo le di pur jus de citron. Míewɔna concentré de jus de citron. Ye amewo la kpɔ be wole rechercher vitamine C. Ye ame ɖewo gblɔnɛ woxɔna pur jus d'orange tsã fifia wobe yewo kɔnɛ ɖe sime la no parce que wole di apport énergétique ɖe en ce moment précis. Ye jus de betterave le mía si. Par exemple, gblɔ composition va yi. Ne ame ɖewo ko le anémie alo wobe ʋu le manqué alo woabe tension artérielle ye yi dzi. Période ɖe lea, mi le wɔ dɔ fia, mi la gblɔ be mi le 5 ans, 7 ans me. Voa ŋɖewo le ne tant que corps wo ŋɖo besoin oa, wo ŋdza nya bena enu ya peut-être ame ɖe la zã la nɔ témoigner la le gbɔ vɔ wo ŋutɔ ma expérimenter o. Game na anyi ke nye ŋutɔa ŋva faiblir parce que ŋke wɔ dɔ wu nu ye ŋva le ɖo vertige kutɔ. Gawo mea ŋva be o ŋle wɔ jus ɖe amewo témoigner ne na ma kpɔ ɖa. Et nye ŋutɔ mo expérimenter en ce moment précis leke jus wo wɔ dɔ le dzinyea. Et sans que ma be ma no pharmacie tike, ma be na ma va no tension tike alo quoi que ce soit, avec les jus, on a pu corriger. Donc a jus wo le nene vitamine C, vitamine alangba par exemple la egbea alangba zu sika parce que yovowo yɔna fruit ɖe be kiwi be ele très riche en vitamine C. Vɔ egbea c'est démontré be alangba le trois fois plus riche que le kiwi en vitamine C, magnésium, potassium. Donc na amegãxoxo ɖe ke ele ɖo problème d'articulation. Egɔme tsape tsape. Tsape tsape wo le ve alo dentition be problème le ɖeviwo gbɔa, mi recommandé na bena wò la te zã alangba be nu ye mi wɔnɔ pur ke esukle be nya ɖe kpe ma yi o. Simatɔ. Donc ewa enyena traitement be nu na ame kewo hiã le gaƒoƒo wɔa mea. Donc je crois bena comme nutritionniste tsã lea, en termes de kilocalories, en termes de besoins journaliers, eya la te na mi élément. Mi be mi wɔ carte be mi ma calcul va calcul gba va kpoe. Donc cela en santé a. Et apport en kilocalories ekpoe nye ma te gblɔ vɔ en termes de besoins selon expérience ke mi ɖoa, ɖeka ɖeka ko ma te gblɔ woawoe wɔm. Nya be mi gblɔ agbaze me be nyɔ. Egbea agbaze be nye le wɔ amewo sẽŋ. Cosmétologue le kpɔ le fie. Formulatrice. Curcuma wo le funu ke ne wo le noe tsã, wo ŋutɔ la kpɔ effet le kɔ wo dzi. Curcuma le funu, wo ŋutɔ la te si wo la kpɔe bena ele he agbaze na ye. Enua carotte le funu. Mewɔ dɔ le afi ɖe ye ŋgblɔ na amea be wo be carotte âgé na ɖe teint dzi. Amea agbaze he le si lo ebe ya expérimenter. Ne nyanyem ke nya be expérience wɔm be le o. Sur 2 semaines ne carotte tɔ va le kpɔ ebe ya ƒle carotte. Je n'ai jamais su bena ele di la kpɔ ebe fo. Ke nya me hea agbazea va le orangé. Donc ele bio eva be o be ye ŋgba va le se nya gɔme be wɔ se mia be carotte be nya ya ele. Donc pour quelqu'un qui a un teint noir ke bena yele di bena Éclat eme ne bana da zo agbazea. kutɔa ne ɖui successivement ye ŋutɔ la kpɔ bena e agir ɖe corps dzi na ye, e agir ɖe peau dzi na ye. Donc enunyiamewo le miabe fruitswo si ke hiã be miava di le afi buku ga o. Voa le mía ŋutɔ mía gbɔ ne mi sɔ 200, 300, 500, 1000 francs, 1500, 1250 mama, o ma ple kuna ɖo ko le ɖu nu le o la ɖɔ ƒo tso. Vɔ ela dzrɔ ɖo hu kɔ nuwo kpata la nɔ srã nye voa o la gba nɔ soso dzi o ma zã bena o dzi vi six na tɔntɔn ɖe. Tɔntɔn ɖeka koa dzo nɔ beau gosse a. Nutritionniste, ne mi la do vovototo míawo kle nyi amewo leke kpo mi yina gbɔna kutɔ kuɖo ame kewo wɔna kametete be wɔna vovovowo aɖe. Kafla woabe nuɖuɖu be akpa dzi be toƒo ɖoa etona vo na míawo tɔ alo agbetɔ mía kpata mi nyi bon woa kpata yina ɖo ɖeka dzi. Akpe. Oh, ela to vo kpoe. Ela to vo kpoe ɖoa míabe nuɖuɖu be nyawo mea mi gblɔna be kametete. Français gbe me woyɔnɛ be dépense énergétique. Egɔme bena ne wo te kamea, wòla kpɔ bena ne wo zɔn marche rapide a, leke wòla dza de ɖoa eto vo be ne wo ƒu dzoe. Et ne wɔ un tour de terrain a, leke wòla dza de ɖo, leke wòla nɔ gbɔn ɖoa eto vo be ne wɔ deux tours, ne wɔ trois tours. Egɔme be mía me kewo kafla mi sina te míanɔ anyi ɖo ʋu me la yi dɔ me la nɔ anyi la trɔ nɔ anyi ɖo ʋu me la va xɔ me la nɔ anyia, mi mle wɔ kametete ɖe kakaka glo. Par rapport na sportif ke sportif a ne fɔ matin a edu be dze ƒu ela ɖu nu la trɔ ƒu du la trɔ ɖu la trɔ ƒu dua eya du be le ƒua donc egɔme be amewoa nene fia eɖo la nɔ zã leke woyɔnɛ ma nu ke be la nɔ ɖua eɖo calorie ɖo la sugbɔ. Ne mi kpɔ athlète de haut niveau wa woɖuna sukle be nu sugbɔ. Yawo. Woɖuna ils mangent beaucoup de glucides et beaucoup de protéines. Donc nuwo nana be wokpɔna énergie sugbɔ. Vɔa ne woxɔe nenea kpɔ énergie wa nenea fi ke wotrɔ sɔ yina wotrɔ sɔ yina du ƒu be wotrɔ sɔ yina terrain dzi. Donc woabe alimentation ya ela to vo kura ɖoa woawo le dépenser. Vɔa woawo ke le na anyia wo mele dépenser o dzo le emmagasiner eye le gblẽ nu le o ya ŋuti o. Le wɔme ŋuti ke mi le gblɔ glucide ku ɖo protéine kafla nukɔ me mi la te ŋu kpɔ leke be nuawo le. Si gbe glucide fia eyɔna be sukle. Vɔa nu sukle ke mi plenɔ. Sukle ke mi plena woyɔna be sucre rajouté. Si gbe sukle wɔwɔ sucre de canne, sucre de betterave, sucre roux, sucre eyɔna be sucre rajouté en alimentation. Mais les glucides, c'est des sucres. Eya le ŋɖe kpekpe me. Sukle wa ya le ŋɖe kpekpe me. Ele maka me, ele mɔlu me, ele akume me, ele epo me, ele te me, ele Makani, ele makani, ele ŋɖe kpekpe, ele ŋɖe kpekpe me. Donc ela wɔ bena be ne mi eɖa pea ye mi ɖo la mɔ nu dze ŋuti. Nya ŋutɔ wala. Si gbe par exemple kafla ne wotɔ koliko kudo ɖa tekɔa même be etea ɖaɖa pea ele na bena be sukle le sugbɔ le ɖe me sɔ le ŋu. Ne woɖu. Mi gblɔe na mi míase me. Wòle kpɔe donc egɔme bena be wòla nya pe si gbe ɖe koe wòla be wòla ƒle gboma desi vɔa ne woƒoe wòwɔ gboma nyanya wɔ nuwo ɖe me wɔ ami dzẽ ɖe me wɔ nuwo me kudo ame ke wɔ gboma kpo sue wuliwuli so timati so sabulɛ ɖe me ɖua gboma ye vɔa leke wole ɖui ɖoa ame ɖe le xɔ nu nye me sɔ wu Vɔa nutrition gboma nyanya ŋutɔ se be gboma nyanya. Kusi ɖo la ye me, bɔlu ɖo la ye me, afɔti ɖo la akpama ɖo la ye me, importé tɔa tsã dɔevi nu keke eye nana mi te kpana sue. Mi ŋgba ɖui nene oa. Enua nyi be ɖe ŋɖe nyi be ŋgba mi ŋgba ɖu leke alo mi ŋgba ɖu leke o. Enua nyi be o ɖo la nya bena ne eɖe lekea nu ke be le hẽ va na woa. Ne o dzi be ne hẽ va na yia, ah o te ɖui fa. Vɔ ne o dzi bena ne hẽ va na ye oa, ah parce que mi le gblɔe mi le ko nu lekea à partir de 20 25 ans ŋɖewo lia. C'est-à-dire à partir de 20 25 ans mi ɖo la tɔ mi ɖo la tɔ mía ɖokuiwo kpɔkpɔ quoi. Mi ŋgba nɔ nɔ te souvent ye fia mi nɔ te kaka 50 ans ke gbɔ la be oh ne ŋgba ɖuna nu yɔ lo ne ŋgba le ɖu nu yɔ lo vɔ alors que c'est déjà tard. O gblẽ nu da ɖe. Oh. O gblẽ nu da ɖe vɔ. Depuis 20 20 dans 20 25 ans funu me ŋutɔ la nɔ kpɔ enuɖuɖuwo gbɔ le alors que bon fifia o. Gã me ŋutɔ ye atsɔtsia atsɔtsia. O kɔ ke cameraman le kpɔ ya. Gã me ŋutɔ ye activité wo nana anyi. Wala mi lɔ BCC club, mi lɔ Koliko club, mi lɔ nde compati kutɔ. Gãme nuwo afɔxo me nuwo kpata mia dzã agbame la dzã kekekeke. On da kpɔ mɔ na besisi ŋutɔ tsɔ. Ao. Vɔ le situ gãwo me mi la he Gãwo adodo. me. Mi nya game ahasu nunu tsã to na. Ɛwa. Wa mi lɔna be mianɔ aha vi ɖe ye. Ahaya wotɔ ŋlɔ ɖe dzi ye a consommer avec modération. Wa mi la te nu vi ɖe alo nuɖuɖu ɖewo le keme ne mi le ɖua mi la kpɔ alcool be enu yiwo le fe wɔm le parce que etsã hiã na miaƒe organisme. Hein, bon, dans tout ce qui est fermenté, il y a l'alcool. Hein. Nous que oui, le fermenté, il y a quoi? C'est que comme il y a l'alcool, les mais. Eh, même à combien de temps Ava ti agbã gbɔ. Ake akumea le mu emu ɖewo ɖo ƒo akpa ye o. Tso, akume muna melo. Donc atɔ ɖi akumea le mu xoxo ŋutɔ miɔ. Wotɔ be ɖunu vɔ ele mu ye. Eh. Donc mi kpɔ be aha ya mi tati aha. Awo Awo leke be la Amelo mi la gblẽ mi dzi dom le. Emɔa nua. Emɔa nu lo. Mi da dzra nu ɖoe la ne développement durable ke mi le gblɔ na esɔme nyuie na miabe dzoaku xixi ko ne edze be ŋɖo lea kaflɔ be ne ŋkuvi ɖe la gbãtagome be sona miana be ɖɔɖɔɖo ba te va na ŋɖewo mianu vi ɖe kpoa. Viɖe ko. Ah, tsoka. Viɖea, viɖea nu egɔme nyi be un par jour lo. Par an alo par mois ye. Viɖea ŋke miasɔ dzidze Ŋke miasɔ viɖea o. dzidzi. Ne nuam nyɔ. Wozɔ. Ɛtɛ na ɖe be nya ŋgba va le vivi o. Peut-être Nya nya nye vivi na o lo. Nya nya nye Peut-être vivi. ame ɖe nɔna tukpa ame eve. Ye nye be viɖe. Peut-être ame ɖea kɔnkɔnvi ɖeka ye nye be Evɔ. viɖe. Donc à viɖe wa c'est par rapport à quoi on va le mesurer maintenant. Viɖea un verre, un verre. Eya kpoa. Verre lo, verre. Ke mi gbe sɔ Obe nuna obe bia me gblɔ be tukpa. par jour o. Pression tɔ alo verre ya kpo. Nye be Big Joe lo. Jama ba mo ba mo. Big Joe. Ah, mais en vrai, l'alcool même, la quantité qu'il faut, c'est très infime. Nanya be lame, l'alcool. Voilà, bon, là où les situations font que Orola consommer quoi. Voilà, n'y be ne mi be de consommer. Pas plus tard qu'aujourd'hui, une fois client rien le tonne be ne même ojaga no consommer alcool ntochan. Orola non nous si souvent. Parce que l'alcool déshydrate énormément. Et over le dos donne à rein o. Donc orola no didi douane. Donc orola no nous si souvent. Amero point physical ti mina bia. Awore, le ke sikole ti ano bia ro. Bia mo wɔna sitɔ lo. Hein? Mi to nyawo na mianɔnɔ lo. Bia mo wɔna sitɔ ya mi to nyawo. Donc- Esi kɔ tso kpa nu si. Nous si. Esi anegbe nyo. Esi ntɔtɔ lo, Esi ntɔtɔ. noa lo. Eau potable. Mi se Ke tora le pompier. Ce un vieux mi le seigneur eau potable. Eh, donc, ah, eh, wa quoi, mia trɔ kɔe gbɔ. Ame ɖewo ŋutɔ va ɖo nɛ be à partir d'un certain âge, ah, yewo miaganɔ no No, alcool o. Eh, ewa tsã enyo. Ne o la tea enyo. Va ga ɖe mɔa ɖe dɔléle va nana abidzo va xana mi keke kplɔ be miato Eh, egɔme do te. viɖe viɖe agbe nu le mía ŋuti vɔa. Miakɔ viɖe ɖe dzi kpɔ be ewɔ ne en 3 jours. Asɔ huntike viɖe sɔ gle kpɔ evɔ. Wasi kpɔ mi le ple ku na mía ɖokuiwo. Ne nuam nyɔ kpɔa ɖe. Ebe nyɔ. Yo sport Et fɛn ne nyama te biɔ bena en termes d'aliments, en termes de recommandations, ɖe ŋka nutritionniste la te gblɔ na ame ɖe ke déjà ke ele gblɔ be à partir de 25 ans, il faut bena miatɔ adodo hehe na mía ɖokuiwo ɖe. Ne ame ɖe ke le di be yeanɔ alcool o, c'est aliment kawo be la te conseiller na amewoa par exemple. Ŋkɔ me c'est nke la te na be quantité infime d'alcool ke hiã wɔn be le gblɔ ɖe. Bate Ŋkɔwo la te sɔ wɔ substitut nɛ. Le miabe Amewo ne va consultation alo amewo nɔnɔ ɖu akume kuku nyuie ɖe. Elɔ. En tout cas, alcool le me. Ah, aliment wo le, aliment wo le. Vɔ nya be dekɔnuwo me be godzia, nye ŋkpɔ wɔ étude do yi kaka nenu. Aliment wo le, ame ɖewo par exemple, ils boivent les cidres. Dans les cidres, par exemple, alcool mu suna gbɔn le mu. Voa miabe fia, ekpo nye ŋkpɔ nye mia ne cidre mi la te comparer na deha vivi o. Je ne sais pas. Cidre ye la nye vinaigre de cidre. Awawo, awawo, vinaigre de cidre. Boisson. Cidre en tant que boisson. Ok. La quantité d'alcool est très infime dedans. Alo míabe míanɔ kele so génial wɔka egba le wɔ susu sɔ ku ɖe ŋuti be amiatɔ ava to Sport FM míawɔ publicité nɔ egami da xɔ gasugbɔn be désormais le yewo gbɔa wonye jus de fruit le cidre le ne mi gbe nu le alcool gbe mi nu cidre la me nye va na mi va projet nyuie. Míasɔe de projet nyuie ɖe lo ne mi da plat d'attention mi mettre nu ɖe mi sia au moins 25% ɖe ama xɔe. Sport FM di mi le miabe wɔna mi la wɔ be wɔna me mi le miagbe trɔ miabe nukpɔsusu miana be ŋkɔgbedide ba su mia si sɔso miabe agblededɔ kaka va dze miabe agbɔn me mialé be na nuko ƒlo ha mia mi gbɔnɔ ƒo ɖo ayɔ ko miagbɔn gbahlẽ dɔléle va na mi o miabe taɖodzinu dzidzi ke la nɔ miabe nuɖuɖu ŋuti o sɔ kpe ɖe kametete dzi 91.9 FM di mi le Sport FM ye ne mi di le miabe site web adze www.sportfmtg ne mi gbe yi dzi kpɔ mi la ke ɖo mia ŋuti ku ɖo mi la gba yi Sport FM TG YouTube miabe page Instagram mi la gbɔ kpɔ Facebook, TikTok nye nya ne fofo lɔme dada mi ɖo TikTok dzi o va to dzinɔtɔ Sport FM le TikTok dzi vevitɔe mianɔ suivre wɔna kpɔtɔe tsã eva mia dada wɔna kɔ mi wɔna alo mi le wɔ ho kadodo ɖe le nɔ mia si ke mi la te na be miatɔ kametetɔ sportifo mo kan nu ko wɔnɔ ne woate nɔ consommer mia produit ke ne nutritionniste be ne mi wɔ le nɔnɔme nyuietɔ ame nyɔ be ela kpe ɖe wo ŋutia woate nɔ consommer est ce que mi le gogo mi le gogo club alo nye nya ne susu ɖo le mia si o. Fifie mi le développer produit yeye ko mi kpɔ bena ela te apporter énergie cocktail de le fi mi le wɔ cocktail énergie keŋ gbɔe barre de fruits barre énergétique wɔn ke mi la kpɔ fruit ko mi la associer ne miasɔ wɔ ke peut-être e agir na lãme ɖo gbɔ comme coupe-faim keŋ gbɔe e agir na ame ɖe ke le di apport énergétique tɔgbe ɖea e agir na. Donc afifi mi le développer produit wɔn ne mia proposer na ame ko wo le di apport énergétique journalier tɔgbe ɖe ne kametete be nyawo. Alors, quelles sont les initiatives que vous mettez en place chez vous pour encourager une nutrition, bien une alimentation locale et durable, madame? Chez nous, d'abord, c'est par les gammes de produits que l'on propose à notre clientèle. Ensuite, comme je l'ai dit, on travaille avec un conseiller en nutrition qui également, lors de certains ateliers culinaires, propose comment cuisiner les aliments sainement. Enye collaboration do ke mi wɔna ko institution bo ke wo le di be na mi le gblɔ be enua le leke enuawo ɖo la wɔe nyuie ɖe mía dada gblɔe fi dze be na gboma le o la nye ku enuwo kpata keŋ gbɔ gboma le aso alo ebu nenea miatɔ mi sogbɔ mialɔ ɖu nene en tout cas esɔme ɖe dzi kpɔ la ɖu nene. Donc enye nu ke míawo tsã mi gblɔ be míawɔ míasɔ kpe ɖe amewo ŋuti be na nye be mi le gblɔ le nu me kpo bena awɔ mi ɖu nu nyuie ɖe awɔ mi ɖui leke o vɔa mi la te wɔ pratique tsã. À part ça, mi encourager na amewo pour que ce soit la marche, que ce soit les activités sportives, woa inclure ɖe woabe routine me ke la na be se leke mía dada gblɔa nu ko peut-être o hiã 2000 kilocalories vɔa ko ɖui vɔa ɖe énergie kpɔtɔe aɖe leke o la wɔe ɖo parce que míabe dɔ gbogbo tɔwoe gbea mi le nɔ anyi nɔƒe mi fɔa mi gblɔ be sport vɔa mi te wɔnɛ ne fi eze mi dza va bɔ à tel point que ne o kpa o le du dia o be o ma ɖo mɔ kpoa ma ɖo na be azɔli ŋgba nye nu ke le míabe habitude mu. Donc viɖe viɖea mi le accompagner míatɔ bena mi commencer par míawo mía ɖokui susu gbɔ pour que ba nɔ systématique fifi bena 30 minutes de marche par jour, ne ŋgba nye par jour o tsã ne ŋgba nye par semaine tsã voa le ŋkeke kpɔtɔe me leke Sport FM le gblɔ fi be le disponible na mia ne le la gba mi la gba na mi la eye wòtɔ la nɔ plan d'action me kpɔa je crois que ŋutɔ kpɔ projet la sɔ si kpoe. Mía la nɔ mía si kpɔa míadzra nu ɖo. Yo mi do akpe na mi wa ke mi le pompo le ku ɖo leke mi la te libérer miabe calorie be nuɔ egbea mi da te pompo sɔ klo ŋuti lo tata Ginette mais mi nya be sɔ to gbɔdɔdɔ be akpadziwo tsã à travers les rapports sexuels be mi énergie mi ɖena énergie to ne tsã gba procurer na nyɔ na mi ame ɖewo gblɔna be han nka hanche bal kutɔ togbɔ. Be mi le pompo amewo la da pa va nyawo be nyi ewɔn tsã besoin be nyi kuro miabe calorie tsã nye nya sɔ to funu nutritionniste mi nye nya be enu sexologue mi nye va gake enuwo be ɖewo la te nɔ eme va gabu mea mi le va pompo ke sɔ ku ɖe ŋuti. Maintenant, vous avez un événement le 25 janvier. Oui. De quel événement s'agit-il? Alors, le 25 janvier, on a un atelier qui se dénomme Nutri Bien. C'est en partenariat avec le cabinet Salon du Bien-être. Donc, on a cet atelier-là qui va permettre, d'abord, on va faire une séance éducative pour faire connaître déjà l'importance du bilan nutritionnel. Pourquoi est-ce qu'il faut le faire? Et donc, du coup, les personnes elles-mêmes, ça va être une activité vraiment pratique, elles-mêmes vont faire le bilan de 2024, comment elles ont mangé. Et elles-mêmes vont planifier justement au regard de l'éducation qu'elles ont reçue, leur alimentation, comment elles vont organiser leurs courses en 2025. Et tout ceci avec un psychologue qui va les aider. Ceux qui sont en période de stress, ils ne savent pas gérer leur stress, la rentrée des enfants, les vacances, on est dans les exagérations. Comment canaliser toutes ces énergies-là pour pouvoir mieux manger. Donc, c'est un atelier qui va être très, très pratique, en fait. Ça ne va pas être une formation théorique, non, mais ça va pas. Il y a les bébés coups stylo. Et là, non. Ah, nous, il y a les ah, de ya, donc, c'est beaucoup plus vivant. Et la personne se rend compte que vraiment, elle a pas bien mangé, qu'elle doit vraiment Fifi, ame sia ame la te kpɔ gome le leke be gododo ya me. Ame sia ame, maman, papa, les enfants, la famille, ame sia ame la te va. Mio mi va to mia gba pompo vi de so va fi ke gododo ale yo. Et les restaurants, le tablier, et les stades d'Agoué, Gbodo Bezerika. Mi da va du no eh. Oh, mais mi va Nkeke ɖeka, c'est de 14h à 17h. La participation en solo, c'est à 10 000 et en duo, 18 000. Eh, na dejo da jinya namlo. Ah, oh là. En tout cas. Nya jinyo. Mi lo ebe nejo kwata bate nyo ne Eh, mi no kwe wala. parfaite santé. Eh, là. Mi to pena mi enyare le mi asiki mo mi akaka le gbebe nkeke aja. Seconde de cas. Enya ke kwata mate gblɔ enyi bena mi gba ŋlɔ bo nu ke le agba me na mia, c'est ça qui nous définit. Notre assiette nous définit. Tata Kekeli, vous avez un mot de fin. Ce que je peux dire, c'est encore d'encourager la population à toujours préférer la consommation locale. Je crois que ce qui est bon pour nous est à nos côtés sans qu'on ne le voit. Donc, essayons de regarder un peu plus autour de nous ce qu'on peut consommer qui peut vraiment nous aider en termes de santé. Yo akɔnta ke mi la te do na miabe nuɖuɖu be nyɔ leke mi la ɖu nu ɖo na miabe lãmesẽ be nyɔ mi kpɔ nutritionniste ɖoɖo le edɔ ko le wɔa epeke le asi wa leke wɔna mouvement ɖoa eye wo la te sɔ kpɔ miabe mia dada ne mi va Sport FM la sɔ be nɔmba ke sɔna mi ne wa te kpe ɖe mia ŋuti be esɔme sisiwo mea ŋgba va nyi teƒe ɖeka nɔ tɔ alo ba va nyi ekuna o neneke egbe be ŋkekea dzia mia dada ke le so génial work na mia miabe tsã va kpe ɖe mia ŋuti ku ɖe asitɔtrɔ le agblenukuwo ŋuti ke enuwo kpata nɔna simatɔe ke wo la te zẽ ela sɔ ɖo nutritionniste wo prescription alo dɔkitɔ prescription ŋuti ela kpe ɖe ŋuti wo bena besoin ko ɖoa ne ŋgba asi me tsã oya asɔ atukpa ɖe akpete me kpo evɔ wola nɔ lãmesẽ me vɔa ɖoɖo ko na wa nu ko le hiã wa woawoe dzi wo la va ɖe wo la te sɔ ple leke be nua ke mi le do akpe na apenɔ Ginette Nadege Yawa Hunkpe ke nyi nutritionniste mi gba le do akpe na mia da Asɔgba voilà Kekeli kpɔtɔ ɖeka eke kpɔtɔ. Afi. Afi voilà wakpatɔ va nɔ mía ŋuti egbe be míate wɔ ne abate dze fiato ba dze gâteau abe mía nyɔnu mi le dzram ɖo le Togo-nyigba dzi miato dzinɔtɔ mi do akpe ne mia tɔ vɔa mi sɔ ke sɔ ɖo dɔwɔwɔ me miabe nuɖuɖua le nyi miabe lãmesẽ mi nya nu ko miaɖu ale ke miasɔe ɖo lãme ɖo ato fa ɖuɖua gbegble be xlẽ va nana mi nyanyitɔ Aisha Coulibaly yɔnam vɔa le caméra godoa mía fofo elɔma adovɔ eye le ye mi la te kpɔ mi le miabe réseaux sociaux dzi le aƒoƒia godoa aƒetɔ ok Olivier Kudjo eye nɔ mɔdandɔwɔƒea miabe ewotrɔa ne dzedzi na mi le mia megbea wɔna tɔxɛ ɖe gbagbena bye bye enyi sɔbra la gbe lo.